Mini Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste, APFTL, hamutuk ho Nasoins Unidas iha Timor-Leste, selebra UN Day hamutuk ho joven, inklui ajénsia sira, liuhusi asaun reflorestasaun kuda ai-parapa iha Metinaro. Atividade reflorestasaun ne'e hala'o iha Metinaro, Dili, kinta-feira, iha loron 24 fulan Outubru tinan ne'e. Koordenadór Rezidénsia ONU iha Timor-Leste, Arvid Metur, hateten, loron ida-ne'e la'ós de'it atu reflete kona-ba atinjimentu sira-nia pasadu husi Nasoins Unidas, maibé atu renova kompromisu ba futuru ida ne'ebé ezije asaun imediata ba mudansa klimátika, protesaun ba ema vulneravel sira, no lideransa husi joven sira. No eventu kuda ai-parapa ohin ne'e la'ós buat simbóliku de'it, maibé ne'e hanesan deklarasaun ida kona-ba sira-nia rezolusaun atu hasoru dezafiu boot ida iha mundu ohin loron. Really a pleasure first and a distinct honor to be here as we celebrate our day, the UN Day today. This day is just not about reflecting on past achievements of what we have done collectively and what we as UN have contributed to, but actually with the young people today, it's actually renewing our commitment to the future, one that demands immediate action, particularly on climate change, protection for the vulnerable, and leadership from the young people that we are witnessing. Today, the mangroves plantation event is more than symbolic, and I could see how delighted we are to be here in the mangrove plantation in this particular place as well. It's actually a declaration of our resolve to tackle one of the world's greatest challenges at the time that we are facing. By planting over 300 or more than that mangrove saplings today, I believe we are actually planting hope, we are planting resilience, and we are sowing the seed for a sustainable future of Timor-Leste. Climate change is already affecting this beautiful nation. Rising sea levels, unpredictable rainfall, heat, and the droughts we have been experiencing over the last few months, and they are not no longer the distant threats. These extreme weather events are affecting the communities right now. Enkuantu, Asesór Ezekutivu iha Sekretaria Estadu Floresta, Cesaltino dos Reis de Carvalho, sente orgullu ba Loron Mundiál Nasoins Unidas ne'ebé mak selebra hamutuk liuhusi asaun kuda ai-parapa. Portantu, husi parte floresta nian iha programa lubuk mak sei la'o, ne'ebé sei servisu hamutuk ho joven sira no parseiru sira, sei foka liu ba kuda ai-oan, halo barak liután, no proteje mós ai-horis sira para bele salva natureza. Orgullu boot ba Loron Mundiál UN nian, ne'ebé maka selebra ho hamutuk iha ne'e, liuhusi ita-nia joven sira iha Timor-Leste, ne'ebé maka organiza malu hodi selebra loron boot ida-ne'e. Hosi parte floresta ninian, ita hotu hatene katak Sekretáriu Estadu Floresta, ne'ebé maka foin halo tinan ida ona, tinan ida ho balun, ne'ebé maka servisu iha governasaun ne'e, iha buat barak ne'ebé maka servisu iha área floresta nian, iha programa lubuk ida ne'ebé maka ita la'o hamutuk, servisu hamutuk ho ita-nia parseiru sira, ne'ebé maka liuliu ita haree ba kuda ai-parapa, kuda ai barbarak ne'ebé maka iha fatin barbarak ita la'o ona, maibé ne'e seidauk to'o atu dezenvolve fatin iha floresta. Tanba ne'e ita haree katak floresta ne'e buat ida importante tebes. Ha'u fó ezemplu de'it, kuandu Dili, kuandu udan, tau lalika oras barak, oras rua de'it, Dili ita la aproveita hotu. Inundasaun maka'as iha Dili laran. Tanba ne'e husu ba ita hotu-hotu, liuliu ba joven sira, ba komunidade sira hotu atu proteje nafatin ita-nia ai-horis, ita-nia floresta, ita-nia ambiente, ita-nia balada fuik sira, ita labele estraga arbiru, maibé halo nu'usá ita bele proteje nia nafatin para nia bele fó buras, fó matak malirin ba ita nafatin iha rai ida-ne'e. No alumni Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste konvida joven sira ne'ebé inklina an iha organizasaun oioin, mai hamutuk selebra Loron Mundiál ba Nasoins Unidas nian iha fatin ida-ne'e, hodi fó koñesimentu kle'an ba sira kona-ba impaktu husi mudansa klimátika, oinsá mak bele salva planeta ida-ne'e ho risku mudansa klimátika nian. Liuhusi asaun de reflorestasaun ida-ne'e, mós hanesan asaun ida ne'ebé bele enkoraja joven sira atu bele espresa sira-nia espíritu de nasionalizmu. Ne'ebé maka ita konvida ita-nia maluk joven sira, ita-nia maluk joven sira, iha organizasaun mai ho organizasaun oioin, ida primeiru maka ita hakarak atu responde ba iha ita-nia sustentabilidade de dezenvolvimentu goals nian. No ida seluk maka atu hasa'e joven sira-nia koñesimentu ka sira-nia koñesimentu kona-ba iha mudansa klimátika nian. No ida seluk maka ita hakarak salva ita-nia planeta ka ita-nia laloran husi risku husi mudansa klimátika, atu nune'e ita-nia temperatura ne'e labele liu de 1.5 temperatura. Atu enkoraja ita-nia maluk joven sira maka oinsá ita atu halo ita-nia asaun pozitivu sira ne'ebé maka atu kontribui iha dezenvolvimentu nasionál, liuliu ba iha sustentabilidade ba iha ita-nia laloran Timor-Leste nian. Tanba ne'e maka ohin loron ita hotu hatene katak asaun ida reflorestasaun ida-ne'e mós hanesan asaun ida ne'ebé maka enkoraja joven sira atu nune'e sira bele espresa sira-nia espíritu de nasionalizmu, atu nune'e kontribui no enkoraja mós sira iha asaun sira hanesan ne'e. La'ós ba iha asaun reflorestasaun de'it, ita nafatin enkoraja sira ba iha asaun sira seluk ka atividade sira seluk ne'ebé maka kontribui iha dezenvolvimentu nasionál liuliu ba Timor-Leste. Iha totál ai-oan ne'ebé maka ita hetan husi Sekretáriu Estadu, ne'ebé maka apoiu husi Sekretáriu Estadu das Florestas, iha ai-oan hamutuk 250. No liuhusi kuda ai-parapa liu 300 ne'e, atu kuda hela esperansa, reziliénsia no futuru ida ne'ebé sustentavel ba Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.